Oke teman-teman, nah selain kita menjual HT ya, HT merek Bopeng, Texas, Briscom, kemudian WLN ya, dan banyak lainnya. Nah, kita juga menerima servis HT berbagai merek ya teman-teman. Nah, dengan kerusakan apapun itu ya teman-teman, mau di luar kota bisa kirim-kirim ke tempat kita, bisa datang juga. Nah, bagi teman-teman yang ingin servis, teman-teman boleh hubungi kontak kita yang sudah tertera di deskripsi kami. Terima kasih.